Khamrimo, go tuchut agyap tugum video are lio bunu, kusisa viewers songsa, subscribers songsa denka la thobuni, go nu kusisa channel are rem nahan lungfrit makhan, simano go sinu go nu kusisa are channel sa email ID, unuka password do mionon thobu, nu mat ba go nu channel are rem nahan go nu lungfrit makhan ba, go nu channel are do tuchut agyap nahan do jeng thobu. Gurung la abe kalat nu ure break kat ngun pa, ure re ure satu ne go nu chia do lihat ken ka. Gurung la go nu sulum sulum mat nu along kusisa password, kusisa email ID, gun la recover mat thoni. Along na field re go lota, kusisa are channel rem nahan lungfrit si go sakchin go nu mat thobuni. Especially channel are rem re go wrong sa content pong juk nu abi upload mat si buni. Wrong sa thamdun pong, wrong sa interview pong, juk nu ka go channel are ka upload mat si buni. Un, go alom mat nu wrong sa tundok ka, wrong mimong sa tun ka, chukam are media sa yuk mat si bu sakchin kusisa dop tuchut nahan do nu la thobu gum. Un, go alom mat nu nahan frit thobu sa tun re chu go sen are. Kayu mutun chi wrong kup song sala, internet ka kayu sala content nim ga chu yang sa sakchin re kusisa ni. Un, are jong content ni gong katap kayu, juchong ka kayu sa new generation song nun re, kayu sa tadu sa lungten di thum amuring un, kurtut pong sa peton kala, are internet ka content pong ni bam gong re kayu sa new generation song nu obilom nu nga khacho, yam khacho. Are sakchin thonu re go nu, are alom mat nu go nu internet sa use mat na ka, are YouTube ka are song content pong juklung thap bam bani, try matam bani. Sen la are yuk ma chong re ajom mani ne, kayum are satun ka agyap mo tham pong sa gat kong ancho. Kayum camera khosho, computer ajuk khosho, and content la ajuk khosho, and ure sa gunlen atim chuk re practice manin kong kayu no shukat la juk mo kane. Alom mat nu go camera satun ka jokam. Go alom mat nu jok khut bu sa shuto re go nu tuchut agyap tugum katak thobu gum. Nahan go la alom mat nu jok makhan bu, camera sing sa ru si bu kat awkward feeling ngun cho ure jong nguna bu. Sen la along re gong kam na lungcho ngunung yimba kam kam go jok khocho. Un, go nu are video pong nahan do upload mat thobu. Un, are rem agyap mo wrong kup song nu ngak bo thobuni. Kusisa sum agyap go thobuni. Kayu sa wrong kup song la along internet user dop tu ngunon buni. Un, go nu chia do lihat go channel are rem re wrong sa content pong thap set ni. Un, kusisa channel neti ka ngun thobuni. Go nu are channel sa ure email ID sa nu password mionung sa liang ka go nu asa kat la jeng thobuni ure kala content pong ni. Along go ure rem re go along Lum aring ka yang na Hindi aring kala try matam, un English aring kala try matam, ure jong content pong thap set ni. Sen la are channel rem re go purely wrong sa content pong thap nu lahan, nahan lungfrit set ni. Un mat ba, ren yu song tu tu nu kusisa channel are ngak bam, tadu sa tiol song rem la subscribe mat o ya linu ka kam dun chok mat bonong o. Yang linu ka golap dun shusho. Un, along ren song nu kusisa channel da ngak ma sen la go re tu go. Go subi bam bu go, go shu yuk matam, ure ta ren yu song nu yo thobu mani ne. Ure la go nu dun ga chibu ni. Ure mudun gong, ren song sa sem ka, tong kat sa sakdok jong mun siliok. Kam shuri machong jong mun siliok. Un ure satun ka go surong gun la aring pang dan set ni. Go re, Chikvim Renjung, South Sikkim sa, Namchi liang ka, bamambo ong kat gum, un kusisa abriang re, Pasang Chiring rong kup gum, un go nu surong song tet, rong satun ka shiu la mat thobu manin, kam kam yuk re mat thobu ni, go nu real net pin yot pong pi thobu ni, chukdong pong pi thobu ni, un petong pong pi thobu ni, un mamat mo ya ligong kam mariam liok, go nu neti ka album re juk thobu ni, rong sa, verm sa album re juk thobu ni. Ure re, gun le nahan 2001, 2 ka, go nu punol cassette juk thobu ni. Ure ka verm kat net re dop do famous do ngunon pa. Ure ka shishu go sino tundong fat sat chamsat kalin bo verm. Ure dop hit do ngunon, mai liang are ka, Kalimpong Darjeeling, Sikkim liang are ka. Unu tugum re, go nu Ongden Chiring Sengdiang mulupun, hure, rong mimong saring mom pun kat gum. Ren hudu sa chupot pong ka go nu sosong cassette la jukung gum. Ure kala go nu studio pong create matang gum. Un ure ka nimbo verm kat re sabsen do hit ngun pa. Ure re sre go sino, kung kong ka zu zu kong ki kung burnon, lukle lukle mutan si sosong ngun non. Ure verm re chapsen do rong mimong ka popular ngun pa. Un ure do ka nimbo verm kat tu sa akup ate ta chong shu gu do sa briang. uri la dop do hit ngun mo. En shuri program pong ka agyap do dance pong re wem net ka net nga. En nahan punol sa wem kat uthamare go nam la dop achum do nimbo kusasa knowledge pong la chula muninbo. En ure ka kusum lentop matho boni kalen rong ko plopon nan kusum lentop agyap matho boni utha ure punol cassette record machong chatun ka kusum kom tunthok kha kat sa kuku kho thobo utha Gongtuk Ragini Studio ka gono recording mathobo. Ure satan ka kusum kalen lopon nan ure kom sesong mat pon bogum. An gono tukum ure tuchut agyap jok pa kusum latop chong gono latop. An ulama na kusum chukam exposure ngun pa. An usa alon ure sosong cassette kare gong sosong cassette chatun kare Ongden Chering Sengdiang malupon nando kusum kusasa team ka team rem 30,000 rupees bogum. An ure no kayo record mat mat. An ure sa lon kayo no dubbing satun kare uthata audio cassette ngunambo. Dubbing satun kare Dauchen Rongkop lupon nan tunthok fungo. An Godosum tunthok fungo zen plio no re ure dubbing mat no ka cassette ure rem kayo no Rongkop song sadan ka songam. An gono sosong cassette juk bare kusum lentop mat basong nong kare Dauchen lupon ngunon. An asar asar singer song la nimbo ure ka Song Chering Rongkop la nimbo gam. Kenan semdek ni sakdok ni sekdem liang kayo nan liot nun kanon gacho. Ure wem kat theng thobuni Song Chering sambomo. Ren hure Rinchen pung dom kyop liang thosa gam. An ulum do mat no Palden Rongkop tu sri nun re. Sechekelem ming cherang ani lavo suholot mathon ba. Semsa pendi ho sebing ani thambole pendi thambole. Wem ure theng thobuni. Palden ing hutosa wem anim re, tatosa anim re sapsen do ajok ne. Senla ure no tugum re nan wem theng thobo mani ne. Along je changka ngaklung nongka kayo lo ta yuk machi basaksin thotong ne. Ulum do mat no Dauchen Rongkop nan wem kat ajik kat theng thoni, ure dop hit langun. Rongkop sari renjong pa sak chambul bul sak ching pa churi dok chang sum ni pa sen la chi arok nun kok bam pa. Ing Dauchen no wem ure theng gam. En ing Dauchen no kusum li bare wem ure thiu no re satet ren gan wusung non re hudum re nitola dong ngimba. Ho chi arok sa aring re ulomat no Rongkop no chi arok thong mo yali no re ho chuman ure song wem zukang go yali no re hudum nitola dong ngimba. Gurung la khet manin ure message kat nong kat sibu nimbu ure along ngunon pa. En ulom do Dauchen ing no do ure album ka wem ka theng thoni. Mayel sa mayel mit ure lin bo wem ka theng thobuni. Ure ka market ing no la lentop ma thobuni. Market nan re nahan mo punol kala wem theng lel bo gam. En alomat no kusasa sosong cassette re uthaba ngunangam. En ure sa alon sosong ka wem theng bu song utet dugum. Alon punol ka nongka, punol cassette satan ka nongka. Punol kare wem theng bari Godosum, market Rongmit, kese Godosum sa ingam. Henu na wem kat net theng thobuni ure ka wem kat theng bole anom theng bole rong sa dunggit wem. Pontong pelit go thop sio tek liang aseng seng. Ulama na wem ure sapsen do sem kyo malani. Ure wem ka market ing nan kusum de bo thobuni. Wem ure nyaku do ajak ni. Ure sa lek la ing nan re asur wem kat ne maya liang sa Rongmit ho ne maya liang sa do Rongkop go. Kani manet sa azam re ke erfu azam zong siam de. Ure wem kalak sum anim bongum. En ulomat no wem ure dop do hit do ngunon pa. En ure ka kusasa lupon matiol kat Serkit Rongmit nan la wem ka theng thobuni. Ure re sri go seno disuli ban he madin se sa se mathing. Disuli ban he madin se sa se mathing. Lia tu na chun kong ki kong bur non sen la he wong madin. Lia tu na chun kong ki kong bur non sen la he Vung madin, dishuli banhe madin. Vung ure, nyaku da ajak ni. Ure kat ngun. Ene ure ka palden ing no lota asur vung kat, chak vu vung kat theng tani. Ure ri suri go seno. Athen zil zil, mongmer kalat bu, sumnong sa ago, ganse sakit bu, mayel sa mayel me. La la la. Mayel sa mayel me. La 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 la. Mayel sa mayel me. Vung ure sapsen do ajak ni palden ing no theng tabo first. Vung ure top the hit ngununggum. Go nun re alomat no ipong re kam kam re matlong dit bugum. An matlong do nong sio zu chang kala. An alomat no kayu no mathobi yukpong rem re along, alomat no viewers song no ren gan bu song non along rong sa yukpong rong no da mungogong tu nungok sibu. An rong non pi thobu chopong rong kup song non da mudogong tu no dok sibu. Are jong tachot tiu tachot ka kayu ni bam. An ulum da mat no rong kup no theng thobu vom re rong kup no dong manyan gong tu no nyan sibu. Are jong sa jup to ka kayu ni bam. An along lat no dop consciousness rong kup song sala consciousness la thobu ni. Muro asur sa ni gong kayu rong sa shima manin no, shima manin. Uri jong sa saksin rong ni mong ka la thobu ni along. An uri satan ka kayu sa new generation sa ing new song kam nahan frit ga chio yang sa saksin ka sa sa ni. An surong sa video kam asen munon liok ko abi to thosio ka sa sa are sa surong sa video are re rough sre jong kono video shoot ma thoni ure jong do go upload ma chet ni. An shu sulom yo pu ren ren yo song tu tu no ka sa sa video are ngak sio ren thui nun are sedam ka comment box ni ure ka tado sa saksin pong tado sa tut sang pong pinong ko yang lino. Go labdan sio nung surong sa tun ka go gong bu shu sio. Kham limo.